Nung ano hamza ka sawi me yada hamza gya hanai haike tabuk nung tang ge ano ordek mede khayai ordek mede ga anu yakari rema kalakya nung tini ano tamani bagoi hamza gya hanai nung tini ano sairi manle nung tang ge ano asuk kama ka hamza ge nung ano ordek mede khayi yakari kalangma kalakya angle no kubi khaba hamza bu pia nung la no tempa se khai tongo omoda life nona asuk wansugui tongmani nungbai future thanani hinui abose nungano tini yakari kalang tongo asra nin thani ani khao asra nin thani puito kori nin khao asukna nung ahai wngui thangkana tini sarap sabai je nungano pogui thangma kalaikya nono asuk wansugui tongmani ro tini amo mungsaya tini amo pono pono korikya asuk nono tui ang future wansugui tongmani tini amo mungsaya nungano kisa pono puito korikya na nin khao nung ano tui asuk no serangjak katana doa kong tini angbo nungbai korikya no thangchukano angbo nungbai au nono nai je thangnai borok thangchukdung tei tam khaisinai tini nung ani kopala se korikya nono ang naragui tam khainai nono jobodosht khaiui naragui ang hamjago hinui nono ang tini jobodosht khai tam lamanai au thangchidi nung nini je busungmani chelabai no tini ni simi nung ano phiaba agini haino golak tini ni simi nung ano agini haino golak ang nono tai kono text bo khaigelak kono phano khaigelak phiaba nung ano joro sajak muitu rok manani phiaba nung afuru ano tai ang nono afuru nungbai jora rwglak nungbai ang tono tai text khaigelak nung afuru no saibana na ani kubui hamjakma bwswk tamo bahai au nung je chwlabai thango a chwlabai kaham no tongdi ang sorinai nini bagui nung kaham no tongdi hinui